Nogendra Jamatia bai suijak hakor bisingni nokhor baisidi thungnungno tui norokno jeman tui sawi khwnariwano. Chung main topic o hapmani swkang suinaini sinimung tei bini suimung rokno khursaoui nailaiano. Kok borok kok rubaini laibumao Nogendra Jamatia bo khoroksa mung gwnang. Bo 1948 bisini 22nd May talo Udaipurni Tutakamio asayo. Nogendra Jamatia 1962 bisio TSF ni tangphang okrani achukthai manjak. Tei aboni ulo bo 1988 bisio hukbar bedekni montri bo unglangkha. Phaidi hinkhe chungtabok bini suimung rokno cherui nailaiano. Bini suimungni bero tongo 1978 bisio suijak hatai mungoi kothoma bijap. Bijapni bisingo tongo Hatai Rai 1973, Khithor 1973, Jamatia Luku bisingo Chrai Kaimung 1973, Athuk Rai 1973 tei Silpi 1973. Obono karaibo bini kubang bijap rok wngkha Homchang 1975, Bolong 1973. Hakor bisingni nokhor baisidi 2001, Surungthai Kokborok 1979 tei Dongor Kokrubai Bulai 1979. Chung thungnuk porima swkang kokborok kokrubaio thungnuk bahaikhe achaikha aborokno kisa sawi manlaiano. Kok kisa bai sana thangkhe thungnuk wngkha hoda dophani tomung chamungno kurungsa thaio baksa khe kosol khe phunukjakmani mangpili. Kok borok kok rubaio puila faising thungnuk tongmaniya hinui no mano. Kudukma sal buini dopha bai tongui phaiui borokni tomung rokno kisa misa surunglai no thungnuk puila mwsajago. A thungnuk mwsajakmani rok bo abo kok borok bai ya Bengali kokthai rok bai mwsajago. A thungnuk rok wngkha Sunai Monohor, Rupam abutui rok. Aboni yagulo si turuk turuk khe chini borok rok bo uansukhlaikha chung chini kok kuchung asuktin buini kok bai mwsalaio. Chung tabuk chini kok bai swnamui mwsalaiano hinui. Afuru simi no chini dophao turuk turuk thungnuk mwsajagui phaio. Nogendra Jamatia bai suijak hakor bisingni nokhor baisidi 2001 bisio bijap tikhlaijago. Tikhlainai wngkha Upojati Gobeshona Kendra. Nogendra Jamatia bai suijak hakor bisingni nokhor baisidi thungnugo tongo Kamini Choudhury, Ochai, Barua, Hatai, Kormoti, Rojong abutui kwbangma thungurung rok. O thungnuk nai naikhe nugo siri sitini simi sawi phaijakma munak puitu swkal hinlaima. Abutui munak puitu rokni nokhorui kwtal lamao bahaikhe himnani aborokno khurchaoui phunukjakkha o thungnukni bisingtwi. Aro teibo nugo kami amchaini borok kaham rokno bahaikhe swkal hinui Ochai Barua chongmani. Teibo nugo malaria bemar manui kami amchaini borok rok mutai atai khlaimani. Tei aboni yakni yoknani bagui hatai mungui khoroksa sikla pohorni lama phunukmani. Nogendra Jamatia ni uansukmung hatai ni bisingtwi phunukjakkha o thungnukni bisingo. Thungnugo chung hodani gurung faising nai naikhe nugo Nogendra Jamatia Tripura hodani gurungno romui tisana naimani. O thungnugo chini laijak jorani hodani gurungno romui tisaka. Laijak jorao saimano tabukni hai hatirok bo asuk kwrwitha. Dolma dolsa khaiui tabukni Bangladeshni Kumilla hatio thanglai mani. Waisa hatio thangka hingkhe
talsani manui khunui pai tuma rok a manui rok paithani tei hatio thamtani bomutui jungjal rokman tei bomutui manui khunui rokno nuk aborokno no khursaui suinani naikha suinai Nogendro Jomatia abono karibo nugo kami kasku osai barua chokdiri tui kami khaui tongmani rok teibo nugo lumkhe sakhe tok pun tanui mutai relaimani abutui rok a jorao chini dofao lekhapora khainai kwrwi hinui mano tei porani lama bo muthupjak hinui mano o jorao swrungthai nok hinui bo tongo abo wngkha jainok abono sikla muruk bo hinui sinijago aro kamini sikla sikli rok sairik saltuiluluk samung nokni samung humung hukni samung humung paibaikha hinkhe a jaga thangui yakonoi baksa ba waruk chillaio baksa ba ri takna swrunglaio bumul swrunglaio wamung khumung bebak no swrunglaio Nogendro Jomatia o thungnukni bisingtwi chini laijak jorani hoda dophani mangpili no romwi tisakha tei abo hai tongkusum tongkesep puituni bahaikhe yoknani tei lukuno o mwnak puituni bahaikhe phiyoknani bahaikhe yakarwi tubunani abo hai lama bo o thungnugo phunukjakkha aro hatai mungwi khoroksa sikla chwrai ni yaktwi no pohor ni lama phunukjakkha Nogendro Jomatia bini uansukmung no hatai ni bisingtwi no romwi tisakha hatai ni bisingtwi no suinai kami amchai ni borok lumkhai sakhe ochai bai puntok tanui mutai rikhe hamya tabuk jora kwtal bai baksa jungbo tongnani nango aboni bagwi bithi raithibo kisa misa machao abo hai kok biti kaham kaham rok twiwi no Nogendro Jomatia aro hatai ni bisingtwi phunugui rikha paithago abono satai klaio Nogendro Jomatia khoroksa hoda dophano hamjaknai hoda dophano kuchugo karithani bomutui samung rok khainani nang bahaikhe khainani nang abutui kuthuk uansukmung rwnai tei kubuni bijap rogo nai naikhe abono nugo bini bebak swimung rokno dopha hoda no kuchugo tisanai paithago abono satai klaio bo khoroksa kukubi no dopha hoda no hamjaknai bo dopha hoda no hamjaknai wngmani bagwi no bini swimung rokko bo abo hai dopha hamkrai hoda no kuchugo tisana hoda ni mwnak puitwrok no bahaikhe katrina abo twi kok rok no twi khursaui suio.